Nanjengoko sijonge ekushwankatheleni unyaka ka-2026, izigigaba nezibukwayo kwesi sixeko azipheli ngawupheliswa. Iveki nje ezimbalwa esidlula kuzo amehlo bewexhonywe eRhini nanjengoko bekukho izixebheri zotyiwa kwemali yemingcwabo into engange-4,000 randi. Esi siganeko siphembelele ekungathembakaleni kwenkokheli ngakwezezimali nanjengoko abahlali bejonge lukhulu kubo. Ibicace gca okwempundu zebhokhwe into yokuba eRhini imali ityiwa kude kutyiwe nale uzokungcwatywa ngayo ngenxa yothanda imali. Obesempini nabatyizimali uSiya Mthanda uyibeke yacaca kumakhasi ezonxibelelwano eyokuba kumelezekile ukuba abahlali bayazi who is who phambi kokuba banyule inkokheli. Besithe sisajonge kulo kona kwafika iindaba ezintsha womkhwa wotswikilwa kombane ngabahlali. Aba bahlali bathi uduru umbane kwaye i-370 iphela kwigrosa ungekayithengi ne-beef stockwe. Abanye babone amathuba ngokuzitapulela ngokuba iswekile kwiivenkile zamaSomaliya bengakhange babhatale ngenxa yendlala. Siye sathintela uPax Wevudu ngale meko ukuze asinika umkhombandlela. Ewe, and as I have said before, into yokubana sininzi mani izinto esijongene nazo singabantu baseRhini, and ndalixolisela iRhini kakhulu because kaloku silambile, kunzima, kuyabanda, nezindodla ke akho nto ziyenzayo. 370 is nothing according to le economy le sikuyo, but ke andithi kutheni kodwa ke ndiyaxolisela nje phantsi kwezo imeko. eRhini alitshoni lingenandaba. Ndingu-Unathi Hala, ndisemakhanda.